lygaid a thrwyn bach pwt. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy goes i ddawnsio mor llon. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy droed a sgidiau newydd sbon. Dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach pwt. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Mae gen i ddwy fraich, un chwith ac un dde, dwy fraich, ie, un chwith ac un dde. Mae gen i ddwy fraich, un chwith ac un dde, i chwifio a gweiddi hwre, dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach pwt. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwl i chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a phobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr, rhai yn swnllyd, swnllyd iawn. Ac eraill yn ddistaw drwy'r prynhawn. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a Distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae 'na ddewin dwl a dewin doeth. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae'n rhaid i ni weiddi. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a Distaw iawn. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio yn y prynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho, ho, ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym, Cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio, dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Taro'n swnllyd, Taro'n dawel. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi. Tra dwi'n chwarae fy ngitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan, a chwarae trwmped arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Ffion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae nawr, hwrê. Cawn neidio a bloeddio dros y lle. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio, tyrd i'r cae i redeg a chwarae pêl. O beth sydd yn dy becyn bwyd, afal a brechdan mêl. Ffarwelio wnawn ar ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch, Mr Jones, am yn nysgu i. Wela i chi bore Llun. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Yn yr ysgol, rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwlu chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware, drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichie, o oh ie. Chwifio breichie, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho ho ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichie, o ie. Chwifio breichie, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Helo! Siwmai! A chroeso i Helo, siwmai! Nawr, y rhaglen ble ni'n cael ffindio mas beth sydd wedi bod mlaen 'da chi dros y dyddiau diwetha. Y rhaglen le chi'n gallu gwylio ni o'r dosbarth. Ac y rhaglen le ni yn cael lot o sbort ac yn cadw cwmni ni heddi, mae postmon prysur iawn pentre oh. Llanargollen. O oh, na, wow nawr, le mae fe? Radley? Dyma fi! Dyma fi! Dyma fi! Dyma fi! Dyma fi! Neb i panicio! Fan hyn, Radley! Fan hyn! Neb i panicio! O, helo, ffrindiau, dych chi pawb yn iawn? Dych chi gyd yn iawn? O, dim diolch. Wel, croeso i bostmon prysuraf ac unig bostmon Llanargollen, Radley Wiggins! O, diolch yn fawr. Pleser o'r mwyaf. Ond, be da chi'n feddwl y rhaglen lle da chi'n gallu gwylio ni o'r dosbarth? Allan ni'n gwylio ni o'r ysgol, siŵr? Na, maen nhw yn gallu, li, achos, wel, da chi'n gwylio ni ar YouTube Cyw neu Facebook Cyw neu gwefan Cyw, dydach? A mae pob yn gallu gweld be mae ysgolion eraill di bod yn neud a chwarae gemau fo ni. A wel, mwynhau de, achos wedi'r cyfan, mae yn ddydd Gwener, dydy Radley? Wel, ydy'n siŵr. O, da, de. Gyda llaw, sori fod i'n hwyr, oedd Elsi, yr hen feic. Mae wedi cael wsos brysur iawn, prysurach oh. na'r arfer. A, a mae'r wythnos nesaf yma yn mynd i fod yn brysurach fyth. O, oh, wel, um, pam bod ti mor brysur? Neu, prysurach na'r arfer, chi? Mae hi'n bythefnos. Big pedal! O, odi, wrth gwrs, ie, yeah, wel, pythefnos le mae staff, athrawon, disgyblion a rhieni, wrth gwrs, yn cael eu hannog i gerdded, i feicio, sgwtera mm -hmm. neu mynd mewn cader olwyn i'r ysgol. Ia, ac os da chi wedi bod yn cerdded neu sgwtro i'r ysgol wsos yma fel udodd Elin, de, gadwch i ni wybod, iawn? Ia. Mae'n iawn, Elsi. Elsi, mae'n iawn. Gyd i ymlacio dipyn bach wan. Ia, tra mod i ar... Helo! Shwmae! Ie, wrth gwrs. A hyd yn oed os nag ych chi wedi bod yn cerdded neu'n beicio i'r ysgol, wel, gadewch i ni wybod beth ych chi wedi bod yn wneud dros yr wythnos diwetha yma. Falle bod chi wedi bod yn brysur mas tu fas yn yr awyr agored, achos wythnos yma mae hefyd yn wythnos dysgu yn yr awyr agored. Wel, ia wir, neu os da chi eisiau just deud helo wrth rhywun, neu dymuno penblwydd hapus, e-bostiwch ni i cyw@s4c.cymru, neu gadwch negas wrth y fideo yma. Neu peidiwch ag anghofio am y post. Oh. Rhag bost cyw, de. Ac un peth da, da chi'm angen stamp. Na, ti'n iawn. Ie, cofiwch wrth gwrs am y post. Ond falle fyddwn ni ddim yn gallu rhoi'r cyfarchion 'na heddi, achos, wel, dyw hynna ddim yn mynd i gyrraedd ni tan, wel, o leia wythnos nesa nawr, nag 'yn nhw? Na. Na, di, na. Achos mod i yma'n barod, de, a, wel, does 'na neb i ddod â'r post i chi. Wel, na, yn union rhywbeth fel 'na, de, Radley. Ie, ie. Yli, be bynnag, heddiw ar Helo Shwmae, de, fyddwn ni'n chwarae y gêm ora yn y byd. Gwir neu gwirion. Fydd Plwmp yn chwarae cân o'i beiriant pop i ni, ac fyddwn ni'n dangos arbennig fideo iawn yn y peiriant pop. O, ie, a bydd gyda ni luniau yn y lolfa luniau wrth gwrs, bydd gyda ni her yr wythnos hefyd, y newyddion diweddara, a hefyd byddwn ni'n cyhoeddi enillwyr cystadleuaeth jôc yr awr fawr. O, o, mae gen i jôc i chi. O, o reit, beth yw i de? Mewn be mae mochyn yn postio cerdyn? Reit, dwi'm yn gwybod. Mewn be mae mochyn yn postio cerdyn? Mewn ham len. Hey! Ham len! Da iawn, Radley. Ti'n da. O, na, yn dda, chwarae teg i chdi. Ei, wel, Radley, mae hi'n hamser i ni ganu wan. Hamser, e? Hamlen, hamser. O, wait, be fi'n mynd i wneud ar ddoe ma? Helo, helo, shwd i chi i gyd? Mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd? Mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod â'r llath. Yn y pnawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud shwmae wrth nain neu tad-cu. Yn yr ysgol cawn ddweud haia wrth ein ffrindiau lu. Helo, helo, shwd i chi gyd? Mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd? Mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, Shwd i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, shwmae, Radley dwi, dwi'n dod â post y draw i chi, o. O, wrth y modd yn canu wrth mynd â bost i bobl, de. A mae Ilsi wrth ei bodd hefyd, yndi tad wrth ei bodd? O, odi, siwr o fod, Radley, o, da iawn. O, nawr, mae yna lwyth o negeseuon wedi cyrraedd, felly wnawn ni ddarllen rhai o'n nhw. Ie, yeah, na fi'n gynta. Helo mawr i bawb yn ysgol Tal-y-bont yng Ngheredigion, de, sydd wedi bod yn pedlo a sgwtro nerth i coesau wsos yma ar gyfer y Big Pedal, ynde, Radley? Da iawn chi gyd a'r holl staff yma yna. Ie, yeah, da iawn. Cadwch fynd nawr. A mae 'da fi neges yn fan hyn. Helo i flwyddyn 2, Ysgol Gymraeg Caerffili, sydd wedi bod yn mwynhau gweithgareddau awyr agored. Maen nhw wedi bod yn sgipio, taflu bagiau ffa a gweithio ar eu sgiliau pêl. Da iawn, criw. Mae ma gynnon ni gyfarch pen-blwydd ŵan ta. Pen-blwydd hapus iawn i Dylan! Mae o'n dair, cofiwch, dair oed. Ydy wir. A dyma fo wedi bod yn casglu wya Pasg yn ngwas i. Ie, gobeithio i ti fwynhau dy ddiwrnod oddi wrth mam, dad a dy frawd bach newydd sbon Efan. Hey! Oh, pen-blwydd hapus! Pen-blwydd hapus, Dyl! Reit, dyma i chi griw de, sydd wedi bod yn brysur iawn ar ei beics wsos yma. Dosbarth Blodeuwedd, blwyddyn un, Ysgol Gymraeg Gwaun Cae Gurwen, Rhyd Aman. Wel, helo i chi gyd, a da iawn am weithio mor galad ar y beics a'r scooters na. Da iawn chi gyd. Ie, yeah, da iawn. A mae helo da fi nesa. Helo mawr i blant y dosbarth derbyn yn Ysgol Gymraeg Bren, Bryn Sherfel, sydd wedi bod yn mwynhau yn cadw'n heini yn yr awyr agored wythnos yma. A mae'r neges na oddi wrth Miss Williams. O, helo i chi gyd! Helo! Rwan, cofiwch, os da chi eisiau anfon neges ato ni, de, neu os oes gennych chi gwestiwn i Radley, rhowch sylw wrth y fideo yma, neu fedrwch chi e-bostio ni i cyw at s4c.cymru. O, oh, a chi'n gwybod be? Dwi newydd gofio, oedd Constable James gyda ni ar y Helo Siwmai wythnos diwetha, ac oedd gyda fe gwestiwn i ti, Radley. Oedd e eisiau gwybod, Oedd. sawl ger sydd gan Elsie'r beic? Ww, reit. Um, dwch i mi feddwl wan. Um, tair, ia. Yeah. Mae gen i oh. dair ger uh, araf, cyflym a fast iawn. Miaw! Edwan! O, da, wan. Reit, Radley, Radley, ti'n chwarae gêm, wan? Gêm? Oes, oes, oes. Ia, na ni. Gêm, de. Gwir neu gwirion? Dwi... Dwi isio chwarae gêm gwir neu dwi eisiau chwarae gêm. Na, na, Radley, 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 enw'r gêm di gwir neu gwirion. Wir neu gwirion? Reit te, wyt ti wedi chwarae gwir neu gwirion o'r blaen, Radley? Do. O, na ni, ta ti'n gwybod sut i chwarae felly? Na, dw. Oh, Wel, yli, yli, paid â phoeni, mae'n hawdd. Reit, fyddwn ni'n clywed ffaith, de, wedyn mae rhaid i chdi, fi a Elin ddyfalu os 'di o'n wir neu yn wirion. A gwch chi i gyd chwarae fyd adra neu yn yr ysgol o fanna. Ie, yeah. Ac os ydyn ni'n meddwl bod y ffaith yn wir, allu di weiddi gwir fel na, neu dal cerdyn lan fel hyn. Ac os ydyn ni'n meddwl bod y ffaith yn wirion, allwn ni weiddi gwirion fel na, neu troi'r gerdyn rownd fel na, i ddweud gwirion. Yep. O, ie, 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 ie. Dwi'n meddwl mod i'n deall wan, e, ond um, pwy sy'n rhoi'r ffeithiau i ni? Wel, Radley, reit, wsos yma, mae'r ffeithiau yn dod gan Lisa o Ysgol Iolo Morgannwg y Bont Faen. Wir neu gwirion? Dyw eliffantod ddim yn gallu neidio. Dydy eliffantod ddim yn gallu neidio. Radley ac Elin, be da chi feddwl? Ei, ti'n gwybod beth, sa'n siŵr am hwn. Wel, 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 o'n i'n meddwl mae eliffantod yn neidio oedd yn achosi daeargryn. Felly dwi'n meddwl ei fod o'n wirion. O, wyt ti? Wel, ti'n gwybod be? Dwi'm yn siŵr de. Reit, be ydach chi gyd yn feddwl yna adra wncwl? Wel, maen nhw yn anifeiliaid trwm, yn dyn nhw? Really? Ond on sa'n credu bod fi wedi gweld un yn neidio o'r blaen. Felly, dwi'n mynd i ddweud bod hwn yn wir. O, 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 ddeud i wbeth arall ta. Dych chi wedi clywed y gân Yr eliffant mawr a'r cangarw i mewn i'r arch ar ôl. Odyn. Mae'n rhaid bod eliffant yn gallu neidio i gadw i fyny efo'r cangarw. Ei, da, wan. Wel, dwi yn meddwl de, bod eliffant felly yn gallu neidio. Felly, dwi'n mynd i ddeud gwirion hefyd, Radley. Reit, be ydy'r ateb, Lisa? Wir neu gwirion? Gwir! Ah, ie, o'n i'n iawn, gwir! O, oh, anlwcus Radley a Huw. Tro nesaf no. Ie, ie, da iawn, da iawn, Elin. O'n i'n gwybod bod o'n wir, da iawn. O, ia, ia, dwi'n siŵr am hynna. Reit, y ffaith nesaf. Wir neu gwirion? Ers talwm, Roedd sos coch yn cael ei werthu fel moddion neu ffisig. Blynedd yn ôl, oedd sos coch yn cael ei ddefnyddio fel moddion. Ie, neu ffisig, fel mae Rein yn ei ddeud. Er adleu, ffisig. Wel, dwi wrth fy modd efo sos coch. Sos coch oh. mwrol efo mymryn o facwn, oh. hyfryd. Just y peth cyn mynd efo Elsie i ddanfon i post, ynde. Ia, felly dwi byth yn sal, felly ah. na i ddeud gwir. No, na ni. O, iawn, ie. Wel, oh, sa'n siŵr am yr un ma, achos sos goch fel moddion. Er, chi'n gwybod be, mae tomatos yn dda i chi, yndyn nhw? Felly, oh, sa'n gwybod beth i weid. O, be chi gyd yn feddwl na de? Ysgol Penrhyn Coch, beth i chi'n mynd i weid? Gwir neu gwirion? Ti'n gwybod, Elin? Lol, dio. Lol botes. Lol botel sos goch. Dwi'n mynd i ddeud gwirion. O, o ie, ond t'mod, blynydde nôl oedd hwn, Huw. Dim nawr. Oh, sa'n siŵr. Reit de, iawn, dwi'n mynd i ddweud bod e'n wir. Wff, reit, ti da'r ateb i ni, Lisa? Wir neu gwion? Gwir. Ddudes i do, dwi mewn wirion. A, do, da iawn, Radley. O, a da iawn i chi gyd, gath hwnna'n gywir hefyd. Da iawn. Iawn ta, dwi mynd i gael y nesaf yma yn gywir, iawn? Ti'n barod wan? Be di'r ffaith ola? Wir neu gwion? Mae defaid yn Ynys Manaw sydd ond yn gallu cerdded ar ei nôl. Reit de, mae eisiau fi gael ymhen rownd yr un ma. Reit, mae ma defaid ar Ynys Manaw sy'n gallu cerdded am nôl. Ie, yeah, wel, hei, ydyn nhw'n deud em yn lle me, ti'n meddwl, eh? Wel, ti byth yn gwybod Huw Giw. Na, na. Wel, chi'n gwybod be, fi eitha siŵr fod hwn yn wirion. Dim ond yn gallu cerdded am yn ôl. Wel, na, fi'n mynd i weud gwirion, ond beth ych chi gyd yn feddwl? O, a finna, Elin, ta, dwi da? Yndw, yndw, dwi'n mynd i ddeud bod o'n wirion. Gwirion bost. Gwirion bost! Ah! O, o. Wel, dwi'n meddwl ella bod defaid ynys Manaw chydig gwahanol, felly mi dda i ww, gwir. O. O, wel, iawn, dewch i ni glywed yr ateb. Wir neu gwion? Gwirion! Yay! Ges i un yn iawn! O, do, da iawn Huw, a da iawn i chi gyd gath hwnna'n gywir. Da iawn. Hei, hei, gêm dda oedd hwnna. Mae Ie. gêm dda, yndi. A chofiwch de, os oes gynnoch chi i gyd ffeithiau gwir neu gwirion i ni, wel, cysylltwch. Ie, newch yn siŵr bod chi'n cysylltu. Ond, Radley, wyt ti'n hoffi canu? O, pwy sydd ddim yn hoffi canu? Os fyswn i ddim yn bosmon, wel, canwr rock a roll fyswn i. Ww. O, fi credu fydde ti'n neud canwr rock a roll. Da iawn. A nawr, gawn ni gan o Beirant Pop Plwmp. Peiriant Pop Plwmp! Helo, fi yw Oli. A fi yw Tilly. A'n hoff gan ni yw'r gan Beicio! Peiriant Pop Plwmp! O, dewis da, Oli a Tilly. Fydd Elsi fach wrth i bodd yn clywed y gân yma, bydd Huw? Ie. O, bydd, dwi'n siŵr bydd i'r adlu. Felly yn arbennig i Oli, Tilly ac Elsi bach efo yncw, a phob arall sydd wedi bod yn beicio wsos yma, mae gynnon ni fideo arbennig wan o gân beicio gan Oli a Tilly. Ie, felly, bant â ni. Ringy-tink-tink, ringy-tink-tink, mae'r beic yn dod. Ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling, ni'n canu gloch. Mae beicio'n lot o hwyl a sbri. mynd lan rhyw fawr, ond hwre mae'n hawdd dod nôl i lawr. Rinc-a-tink-tink, rinc-a-tink-tink, mae'r beic yn dod. Ding-a-ling-ling, ding-a-ling-a-ling, ni'n canu'r gloch. Mae beicio'n lot o hwyl a sbri, yn dda i'r byd a'r ti a fi. Rinc-a-tink-a-tink-tink, mae'r beic yn dod. Rinc-a-tink-a-tink-tink, mae'r beic yn dod. Rinc-tink-tink, rinc-tink-tink, mae'r beic yn dod. Sorry, no. Oh, ella bydd Elsi a fi'na'n yn seren pop rhyw ddiwrnod. Eicha wir yr adlu. Wel, diolch yn fawr iawn i Oli a Tilly am anfon y fideo yna draw ato ni. Ie, fideo gwych yn dod e. Ac os ydych chi eisiau clywed eich hoff gan chi, neu falle bod chi eisiau gwneud eich fersiwn chi o un o ganeuon Cyw, wel, cysylltwch gyda ni. Ia, ei, a sôn am gysylltu de, mae yna lwyth ohonych chi wedi bod yn anfon clipiau ar gyfer Her yr Wythnos. Her yr Wythnos? Ie. Yeah. Be oedd i Huw? A, ni cael ei O, wel, wythnos ma, iawn, o'n i yn anelu yn uchel iawn iawn yn her yr wythnos. Reit, o'n i eisiau i chi i greu tŵr mor uchel â phosib mas o unrhyw beth oedd gyda yn y tŷ, falle blociau adeiladu neu gwpanau papur, unrhyw beth. Mm -hmm. o, a dyna bydd yr holl lythyrau, siapiau, blociau ddoth i'r post. Tŵr ohonyn nhw! Ei, wel, dylech chi wedi cael tro felly, Radli. Wel, dewch i ni weld sut hwyl gafoch chi arni. Her y wythnos. Amser adeiladu. Waw, oedd rheina yn ychel iawn, doeddan. Ei, ambell i adeiladwyr a phenseiri y dyfodol y fanna, swn i'n dweud. O, fi'n credu bod ti'n iawn fyna, Huw. Reit, Radley? Ia, be, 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 be dwi wedi gwneud? O, ti heb wneud i fi, paid â phoeni, paid â phoeni. Ond, ti sy yn cael dewis wythnos ma, pwy sydd wedi cael yr hwyl o'r arni? Y fi? Iawn ta. Da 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 Ennill her yn wythnos yma, a'r helo shwmae ydi da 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 Ysgol Pontyberem! Felly adeiladu tŵr allan o bob math o bethau, doeddan. Oedd am bob math o bethau, Radley. Wel, Llongyfarchiadau mawr iawn i Ysgol Pontyberem. Cofiwch wan, os da chi neu'ch dosbarth isio tro ar her yr wsos de, ewch draw i'r wefan. Mae yna un her ar ôl does cyn ddiwedd y gyfres, felly un cyfle arall i chi gael pecyn o nwyddau Helo Shwmae. Her cydbwysedd ydy hi. Felly, os da chi'n meddwl bod gennych chi falans da, ewch draw i s4c.cymru blaen slaes Q i weld be ydy'r her yna. Reit, se, na ni gario ymlaen wan efo chydig mwy o negeseuon! Oho! Reit, se, wel, mae'r criw yma, de, blwyddyn un, Ysgol y Gwernant, Llangollen. Ei, bron i fi ddeud Llan ar Gollen yn fan'na, Radli. Wel, Oli, maen nhw wedi bod yn brysur wrth yma, yn mwynhau i hardaloedd newydd tu allan. Mae yna gegin fwd yna, lle i'r Jack codi baw, ardal i fynd ar ei sgwteri, a mae yna le hefyd i chwilio am drychfilod. A mae gynnon nhw westy drychfilod yn fan'na. Wel, mae hwnna yn wych. Da iawn chi. O, fydden ni'n joio mynd i Ysgol y Gwernant. Hwnna edrych yn wych! A dyma griw arall sydd wedi bod yn brysur iawn yn mwynhau tu fas, sef Ysgol Penrhyn Coch. Dyma nhw wedi cael wythnos brysur iawn ar eu beics a'i sgwteri. Yn debyg iawn i Elsi a Radley. O mawr i chi gyd. O, o, o. A, a mae Ysgol Penrhyn Aberystwyth wedi bod yn gwneud gwaith ar y thema olwynion. Ia, oh. da, de. Maen nhw wedi bod ar eu beics ac yn creu celf a dylunio crysau seiclo ac yn dod o hyd i ffeithiau am un o fy hoff arwyr i Huw. Ia. Pwy? Geraint Thomas. Oh. Iawn, Ger! Diolch yn gwylio, dwi'n meddwl, sdi. Ella fydd o. Pwy a wyr. O, di siŵr. Reit, neges nesaf fan hyn. Brysia wella i Cian, sydd wedi brifo i goes wrth chwarae tennis ddoe. Ah, Cian, druan. Oh. Ah, Mae'r neges yna'n dod gan Guto yn Llandeilo. Diolch yn fawr iawn, Guto, a brysia wella, Cian bach. Ie, yeah, brysio wella, Cian. A mae dy fi neges nesaf, wel, cwestiwn i weud y gwir. Cwestiwn i Radley gan Nel a Siôn. Helo, Radley. Beth yw dy hoff joc di? O, o, fy hoff joc. Pam bod gwenyn yn hymian? Dwi'm yn gwybod, Radley, pam fod gwenyn yn hymian? Achos, dyn nhw'n gwybod y geiriau. O, Radley, da iawn. A sôn am jokes, fi yn hoffi dy jokes di, ond mae'r foment fawr wedi cyrraedd nawr. Mae'n amser cyhoeddi pwy yw enillwyr cystadleuaeth jôc yr awr fawr heddi. Ho, ho, adi. Gawn ni ffanffer gyn ti, Radley? Ie. Diolch yn fawr iawn, sir. Reit, mae'n rhan lwyth o'n chi wedi anfon eich jokes aton ni dros yr wythnosau dwytha. A mae rai fi ddeud, e, wel, da ni di chwerthin llond yn boliau neu darllen nhw ac yn gwrando arnyn nhw. Oh, do, glei. A oedd hi ddim yn rhwydd dewis y tri gorau, achos, wel, o'n nhw gyd mor dda. O'n i'n chwerthin, ond dyma rhai nath wneud i ni chwerthin fwyaf. Ie, yeah, y joc nath wneud i fi chwerthin fwyaf, de, ydy'r joc yma gan Swyn Haf. Ble mae Noah'n gwneud ei siop? Yn yr archfarchnad. O, da. Da iawn. A'r jôc orau i mi oedd gan Elen Rose. Cloc, cloc. Pwy sy'n na? Tudur. Tudur pwy? Tudur drws y gyd i weld! Tudur drws am i gyd i weld! Oh. Ie, gwych. O, a'r trydydd jôc yw jôc Lleuwen. Beth sy'n felyn ac yn mynd i fyny ac i lawr? Banana mewn lifft. O, da iawn, joio hwnna, Lleuwen. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd, a mi fydd yna becyn cyw yn y post i chi yn fuan iawn. A hefyd, diolch yn fawr iawn i bawb nath gystadlu yn y gystadleuaeth. Ie, yeah, wir. Ond nesa, mae'n amser am y lolfa luniau, ac mae criw Ysgol Glan Twymyn wedi bod yn cael diwrnod thema yn ddiweddar, thema y Celtiaid a Gwylliaid Cochion Mawddwy. Dwi wedi clywed am Wylliaid Cochion Mawddwy. Do wir. Wel, le, gafon nhw ddwrnod, de, o wisgo fyny a gwneud bob math o weithgareddau fel gwehyddu, creu potiau, uh, gwneud gemwaith, pobi bara a thaflu gwaywffyn! Hei, Gwaywffyn! Gwaywffyn! Mae'n iawn. Wel, oedd hwnna yn edrych fel hwyl. Mm -hmm. Oedden nhw'n edrach fel bod nhw wedi dod o oes y Celtiaid. Ie, dyna oedd y bwriad, der adlu, ti'n all, dwi'n. Wel, look, os da chi eisiau ni ddangos eich lluniau chi yn y lolfa lyniau, cysylltwch efo ni. Ie, wir. O, nawr mae bron yn amser i ni i ffarwelio gyda chi gyd. Na, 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 dim rwan, dim rwan. Ydyn ni heb gael y newyddion. Reit, mae dosbarth Balan o Ysgol Gilfach Fargoed wedi bod yn defnyddio dull Pie Corbett i gysylltu ag Ysgol Gleniti yn Seland Newydd. Y syniad ydy defnyddio symudiadau i gofio'r geiriau. Kia ora! Helo a shwmae! Dosbarth Balan ydyn ni o Ysgol Gymraeg Gilfach Bargod Cymru. Rydym yn 6 a 7 mlwydd oed ac eisiau dysgu am eich bywyd chi yn Seland Newydd. Rydyn ni'n siarad Cymraeg yma. Ydych chi'n siarad Maori? Hoffen ni ddysgu ychydig o Maori os gwelwch yn dda. Hoffech chi ddysgu ychydig o Gymraeg? O, gwych iawn! Mae'r criw yn gobeithio dysgu ychydig am fywyd Seland Newydd ac ychydig o iaith Maori, ac yn gobeithio y cawn nhw ymateb gan Ysgol Glendy yn fuan iawn. Gobeithio yn wir. Mae'n dosbarth derbyn 2 Ysgol Gymraeg Pontyberem wedi bod yn brysur iawn yn adeiladu tai i'r tri mochyn bach. Y cynta allan o wair, fel da chi'n gweld yn fan hyn, yr ail dŷ allan o frigau, a'r trydydd tŷ allan o, ia, da chi wedi dyfalu, briciau. O, gobeithio bod nhw wedi cofio blwch postio. O, Stradley, ni'n siarad ar arwyddion fan hyn. Ac yn olaf, mae blwyddyn 1 a 2 Ysgol Parc y Bont, Llanddaniel, wedi bod yn gwneud y mwyaf o'r tywydd braf yma. O, dyma nhw yn mwynhau cael stori Wendy Wlanog yn yr awyr agored. A maen nhw hefyd wedi bod yn chwarae siop trên bach yr Wyddfa yn yr awyr agored. Ac yn creu crefftau mas o wlân yn yr awyr agored! Anhygoel! A dyna ni, y newyddion. Yy, na, daliwch eich post, daliwch eich post. Mae gen i bwt o newyddion yma yma i chi. Peidiwch ag anghofio gwylio Llanargollen pob dydd Llun a dydd Gwener ar Cyw. A, a, ia, dwi wedi gorffen. O, a, a dyna ni, y newyddion. O, a dyna ni. O, diolch yn fawr iawn ti, Radley, am ddod i gadw cwmni ni heddi. Achos, wel, ni gyd yn gwybod bod ti a Elsie yn brysur iawn. O, dim problem, dim problem o gwbl. Da ni wedi cael amser wrth yn bodda, yn do, Elsie? Do, o, um, mae ma draw fanna'n um, yn cael nap ar ôl diwrnod prysur. Wela i. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi anfon fideos a lluniau a chyfarchion aton ni heddiw. Ac os da chi eisiau cysylltu neu eisiau cymryd rhan yn Helo Shwmae, e-bostiwch ni i cyw@s4c.cymru. Ie, yeah, a fydd Huw a fi nôl gyda chi wythnos nesaf wrth gwrs am 2 o'r gloch ar Facebook Cyw, YouTube Cyw a gwefan Cyw. Ie, yeah, cofiwch ymuno efo ni a gadael ni wybod be da chi wedi bod yn neud. Ta-ra! Wow, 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 na, na, aros funud, Radley. Mae un peth ar ôl gyda ni wneud cyn bod ni'n gadael heddi. Oes, oes. Dewch blant Cymru! Ta-ra! Woo, da! Wan, beth y ta? Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu, rhaid dawnsio yng Nghydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu ym Mhorthmadog, da ni'n canu draw yn Rhyl. Da ni'n dawnsio'n Aberystwyth, cos mae dawnsio yn bril. Yng Nghaerfyrddin da ni'n canu, yng Rhondda da ni'n gwenu. Dewch am drip da ni wrth ganu ac i ddawnsio ledled Cymru. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu.